Khrih kan ca i a tuar innak hlathiang kan sakpiaktu Hnem Boih cung kan i lawm tuk. Bawipa nih hmang chin ko seh. Tuzan lei hi zan khatnak a si. Pathian a ṭha tampi, Pathian thangṭhatnak kan rak chuak kho. A rami nan dihlak Bawipa nih tharin thluachuah in pe ko hna seh. Lamhla ummi kan chungkhar tete hika hmun in nan kut kan in tlaih hna. Pathian sin rami daihnak lawmhnak hnangamnak nan dihlak cungah um ko seh ti kha hika hmun ten thar in vun chim ṭhan ka duhmi a si. Hi thaizing zingka te rian a ṭuan dingmi zong kan um lai caah a tawinak khawh chung tein thawngṭha, Khrih kan cai a thihnak thawngṭha, a kan khamhnak thawngṭha hi hihi caan tawi tein ruahṭi hna usih tiah sawm kan duhmi hna si. Thla ka vun cam ta lai. Dawtu ka pa, kan i lawm tuk hringhran. Misual kan ca i na tuahmi khamhnak hi a tlam a tlingmi khamhnak taktak a si i misual kan dihlak caah a za hringhranmi khamhnak a tlingmi a si. Cu na khamhnak cu na fale kannih kan dihlak nih a ting a comi le a nunpimi kan si khawh nakhnga na biathiang kan chim laimi zong a thar in nang nih thlaw kan chuahpiak ko tiah Jesuh lunglawm tein thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Nihin ah kan dihlak te hrawmṭi ding in kaa thimmi tlangtar cu a tlingmi Jesuh Khrih khamhnak silole Jesuh Khrih a kan tuahpiakmi khamhnak hi thlarau lawng si lo, taksa thinlung a tling bakmi khamhnak a sinak hi nihin ah hin a thar in chim ka duhmi a si. Hmasa bik ah minung hi Pathian nih a kan ser tikah hin sernak hi phun hnih in Baibal chungah hin a lang. A pakhatnak sernak cu Genesis a ngan pakhat a hme 27nak ah khan a si. Cucu zeidah si ti si ahcun Pathian nih hin nangmah le keimah minung a kan ser tikah hin amah muisam keng tein sermi kan si. Amah muisam teng keng tein a kan ser. Mirang ahcun created a hman i created timi cu a um lomi pi phuk ti vun umter kha si. Pathian nih hmasa a kan sernak hi a um lo bakmi khan a vun kan umter i amah muisam keng in a kan ser. Sernak pahnihnak cu Genesis a ngan pahnih a hme pasarih ah khan a si. Cucu cu a um lomi pi in a vun kan umtermi kha zeiti pungsan in dah a vun ser ti si ahcun tlak a lak i tlak tlawmpal a lak i cuti cun minung kha mipa kha a ser a ti. A hmasa deuh a um lomi pi kha phuk tiah vun umtermi kha amah muisam keng a si, cucu thlarau a si. A pahnihnak kha taksa a vun lak, sorry, tlak a vun lak i mipa a vun sermi kha atu i kan taksa hi a si. Cucaah minung hi taksa he thlarau he khua a sami a nungmi kan si. Cu hnuah thaw a vun chuah i nunnak a ngei ti hi minung a kan ser ning cang Bible nih a kan chimhmi a si. Cucaah cun minung hi kan thih tikah kan thlarau a um, cun kan taksa zong um i zungzal thihnak timi zong minung hi kan thihnak hi phun thum in Bible nih a langhter. A pakhatnak kan thihnak cu spiritual death ti si a si i kan thlarau thihnak a si. Cu thlarau thihnak cu zeitindah si ti si ahcun Pathian nih a ser hmasa bikmi Eve le Adam kha dum chungah a chiah hna i Pathian nih a va leng peng ma, Pathian nih hawikomhnak an ngei i an i pehtlaihnak a ṭha tukmi an si. Sihmanhsehlaw Pathian nih nawlbia pakhat a chiahmi cu dum laifang te thingthei hi nan ei lai lo, nan ei ahcun nan thi lai ti. Nan ei ahcun nan paw fak lai fawh hi, nan ei ahcun nan lu fak lai, nan ei ahcun nan luak nan luak lai ti a si bak lo. Pathian nih timi cu nan ei sual a si ahcun, hi nan ei ahcun ka nawl nan ngaih lo i ei hlah kan timi hna nan ei a si ahcun nan thi lai ti. Thihnak fawh a si cu. Minung hi thihnak kan thei ko bak na tein kan taksa duhnak a tuah ngammi kan si cu. Cucaah Eve le Adam zong kha eh Satan a vun i hrol i Eve sinah khan a vun tukso. sawhsawh tikah Pathian nih ei hlah u nan thi lai a timi thengteng te kha an vun ei tikah Adam cu a thi maw? Eve cu a thi maw? Thi hlah, an thi lo. Adam le bang cu kum 930 tiang a nung rih. Asinatein Pathian nih khan kha dum chungah ummi Eve le Adam hna kha dum chungah an um kha a hmuh bak ko hna natein Adam khuazei ah dah na um? Khuazei ah dah na um tiah Pathian nih a hmuh komi kha khuazei ah dah na um? Pathian he an i pehtlaihnak a cat. Pathian he an i hawikomhnak a rawk. Cucu thlarau in thih kan timi cu si. Cucaah cun nihin ah hin cu Adam i hrinmi minung vialte hna hi thlarau in a thimi kan si. Bible ca ka vun rel hmanh lai. Efesa ngan pahnih a hme pakhat hlan ah cun nawl nan rak ngaih lo ruang le nan sual ruangah thlarau in nan rak thi a ti. Nawl nan ngaih lo ruangah nan sual ruangah thlarau in nan thi. Nan thlarau kha Pathian he hawikomhnak a ngei ti lo a cat cang e ti. Isaiah ngan 59 he pahnih ah thla nan cam an theih hna lo cu nan sualnak ruangah a si. Biak nan timh tikah amah sin phanh aan dawntu hna cu an sualnak kha a si. Pathian he pehtlaihnak um kho ti lo. Pathian an biak tik zongah an sin Pathian sin a phan kho ti lo. Thla an cammi zong kha Pathian nih a ngai duh ti lo. Zeicaah an sual caah nawl an ngaih lo caah thlarau in Pathian an i pehtlaihnak a cah cang caah a si. Thlarau in thih timi hi a fak bikmi thihnak a si. A pathumnak ah Jesuh Khrih hrimhrim na timi cu Matthai a ngan pariat a mel 22 chungah Jesuh nih cun a ti, ka zul ko. Mithi nih an mithi cu rak vui ko hna seh tiah a leh. Jesuh Khrih zong nih hin amah a pa he pehtlaihnak a ngei ti lomi, amah he pehtlaihnak a ngei ti lomi thlarau in a thimi kha mithi a ti ve hna cu. Mithi cu a thimi nih vui ve ko hna seh ti. Kolosa ngan pahnih a me 13 chungah hlan ah cun nannih cu phungleng in phungleng um Jentail mi nan si ca le nan sualnak ruangah thlarau in thlarau lei in a thim a thimi nan rak si. Timote pakhat panga paruk chungah asinain nomnak lei i aa pemi nuhmei cu a nung nain a thi cangmi a si. Nuhmei cu zei a si? Jesuh Khrih a mo ca i a ṭhit lomi pawl kha nuhmei an si cu. Khrih a ngei lomi hna, Pathian he pehtlaihnak a ngei lomi hna, Khrih he pehtlaihnak a ngei lomi hna kha nuhmei an si. Cu mi nuhmei pawl cu a nung nain a thi a ti. Cucaah nihin ah hin thlarau in Adam ruangah hin Pathian he kan thlarau pehtlaihnak a cat i mithi kan si. Adam hrin paohpaoh cu chim a hau lo. Pastor fa, siangpahrang fa, mirum fa, a zei bantuk mi felfai fa, aho kan si zongah kan dihlak in Adam i hrinmi vialte hi thlarau in mithi kan rak si. Cucu thihnak pakhatnak si. Pahnihnak cu physical death si i taksa hi kan taksa hi a thi. Kan thlarau a thih lawng si lo, a pahnihnak ah hi a cawlcang cuahmah mi, a vakvai thluahmah mi kan taksa zong hi a thi ve. Kha Adam cu a thlarau a thi, Pathian an i pehtlaihnak a cat a thi. Cu hnu ah a taksa kum za kum 930 a nung i a taksa zong a thi i vawlei ah a kir. Genesis a ngan pathum a mes 19 rawl na hmuh khawhnak ding caah vawlei in a kir ṭhan hlan tiang thlan hri puak in na cawl a hau lai. Nangmah cu cu hi nangmah cu cu hi vawlei cun sermi na si, leidip na si i leidip ah na kir ṭhan lai a ti. Pathian bia hi ahohmanh nih el awk a ṭha lo. Zeiti hmanh in meeting ngan bik tuah in el hmanh cu kan el kho lai lo. Cucaah nihin ah hin hi kan taksa hi nikhat khat cu vawlei ah chiah kan si cio te lai. Cucu pahnihnak thihnak a si. Cucaah Salm number 39 he pali chungah Bawipa zei can dah ka nun rih lai? Zeitik dah ka thih lai? zeitluk tuan ah dah na nun, ka nunnak hi a dongh lai ka chim tuah tiah hal loin ka um kho lo tiah David nih Pathian hi zeitik dah ka nunnak a dong lai hi ka taksa hi zei cian zei can tiang dah vawlei ah hin a nun lai ti hi ka chim law tiah David siangpahrang pa nih Bawipa a halmi a si. Samza le Samza le pathum a hme hlei kua hlei nga hlei ruk ah minung nunnak hi ram bantuk men a si ko. A hung ṭhang i ramlak pangpar bangin a hung par. Cun thli a hung hrang ciammam i an lo ai. Ahohmanh nih an hmu ṭhan kho ti lo. Hi kan taksa nunnak hi vawlei ah voikhat te lawng a nungmi a si. Ka nung ṭhan lai, atu ka nunnak hi kaa cenat lo. A hnu ah cun ṭha deuh in ka nung lai ti awk a ṭha lo i hi kan taksa hi voikhat thih hnu ah cun nun ṭhan khawh a si ti lo i cucu thihnak cu a pahnihnak taksa thihnak tiah Baibal nih a kan chimh a si. A pathumnak cu eternal death a si. Zungzal thihnak a si. Kan taksa hi a thi lai a hmaan. Nikhat khat ahcun hi kan thihnak in a dih lai lo. Biaceihnak kan ing te lai. Minung a simi paohpaoh biaceihnak in ahohmanh kan luat lo. Biaceihnak um hrimhrim lai. Bible nih a ti. Hebrew ngan pakua he 27 minung hi voi khat kan thi lai i cu hnu ahcun Pathian nih bia a kan ceih lai. Kan thi in va lo siseh law cu a poi lem hnga lo. Kan duhning paoh in kan va um hnga. A sin pitnak paoh in hi nunnak a va dih ahcun a va loh ko ding ahcun a poi hnga lo. A poimi cu kan thih tikah dih bak lo i kan thih tikah biaceihnak a um hrimhrim lai ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Cu biaceihnak ah cun Khrih a cohlang lomi cu zungzal hremhmun ah kan va thi ṭhan. Zungzal hremhmun timi zungzal thihnak ah kan va kal te ding khi a si. Cucu amah Jesuh Khrih hrimhrim nih a chimmi a si. Matthai a ngan 25 me 41 cun a kehlei i a ummi hna cu nannih Pathian nih chiat aan serhmi hna kal ko u. Khuachia le a vancungmi hna ca i timh a simi zungzal mit lo mei chung ahcun va kal ko u. Zungzal mit lo mei chungah va kal ko u. Zungzal thihnak um. Biathlam a ngan 21 hme pariat. Sihmanhsehlaw miralchia le mirawi hmang le fi awk lungthin a ngeimi le hordu cuaimi le camh hmangmi le siasal biami le lihchimmi vialte hna an umnak ding cu mei le kat in a alhmi tili thih voi hnihnak kha a si a ti. Cucaah cun Baibal nih hin thihnak timi hi hmun thum ah a kan chim. A pakhatnak thlarau thihnak, a pahnihnak kan taksa thihnak, a pathumnak zungzal hremhmun i thihnak. Cucu Baibal kan rel tikah hin zei thihnak dah atu a chim? Zei bantuk na si ti hi theih a hau ngaingaimi a si caah minung hi kan thih tikah phun thum in Baibal ah hin thihnak kong he pehtlai in a kan chimh ti kha hmasa bik ah vun chim ka duhmi si. Cu tikah cu kan thihnak cun luatnak ding caah vawlei cung ah hin biaknak a hung um. Judaism, Judah biaknak te hna, Hindu, Muslim, Buddhist a phunphun an um. Cu thihnak in kan luatnak dingah, cu thihnak in khattalen kan chim si ahcun vanram kan va kainak dingah hin zeitindah kan nun lai vawlei hin zeidah kan tuah lai tiah biaknak phunphun a um. Sihmanhsehlaw cu biaknak vialte nih an i tinhmi cu thil ṭha tuah a si. Zuding pa kha zu i phiat i mi ṭha va chuah khi si. Sitawng pa kha si i phiat i mi ṭha va chuah kha si. Thil fir pa kha thil fir ti lo ding, lihchim pa kha lihchim ti lo ding. Mi ṭha chuah ding hi an i tinh ciomi a si. An dihlak te. Biaknak dihlak nih. Sihmanhsehlaw a poinak pakhat cu cu an i tinhmi thil ṭha an tuahnak nih mi ṭha an i chuahnak nih an thlarau a thi cangmi kha a nunter kho lo. An thlarau a thi cangmi Pathian nih pehtlaihnak a catmi kha anmah nih an i zuamnak i thil ṭha an tuah i mi ṭha an sinak khan an thlarau a thi cangmi zeiti hmanh nunter khawh a si lo. Cucaah cun vawlei cungah hin mi ṭha vanram an kai lai lo. Mi ṭhalo zong vanram an kai lai lo. Mi thar lawnglawng vanram an kai lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Mi ṭha vanram kai si lo. Mi ṭha vanram kai si lo. Mi ṭha hi vawlei cung ah hin ṭhatnak a tuahmi an tam tuk. Asinatein Bible ah hin mi ṭha vanram kai si lo, mi ṭhalo zong vanram kai si lo i mi thar Khrih ah mi thar lawnglawng he Pa sin phak a si ti he Bible nih a kan chimhmi a si. Kha a si ahcun Jesuh vawlei ah a vun ratnak kha hiti hin Galati nih a ṭial. Cun caan cu a hung phak tikah Pathian nih a fapa kha vawlei ah a run thlah i nu chungin a chuak i Judah phung tangah a hung ṭhang e. Galati ngan pali hme pali ah. Jesuh Khrih sullam cu a mi hna kha an sualnak in a khamh hna lai ti a si. Cucaah Jesuh Khrih nih hin misual mi hna, a mi hna vialte a kan khamh tikah hin khamhnak a tuahmi hi 99% hrawng si lo, 50% hrawng si lo, 100%. Zakhat ah zakhat khamhnak tlamtling in hi vawlei a rai kan khamhmi si. Minung pakhat nih lei zakhat a kan bat tikah 80 lawng cham a ngah lo, 70 lawng cham a ngah lo. A zakhat ning tein cham a hau. Cucaah Jesuh Khrih hi vawlei a vun rat tikah hin cu kan sualnak leiba kha a zakhat a tling tein khamhnak hi tling tein ser ding ah hin vawlei ah a run a ratmi a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Jesuh Khrih hi kum thum te lawnglawng hi thawngṭha a chim i khuaruahhar phun zakip a tuah i mizaw tampi a damter, mithi te hna a thawhter i a donghnak ah vainam cungah an thah. Isaiah ngan 53 a hme paruk chungah kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan rak tla kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu nang kanmah tu nih kan in awk a rak simi kha a si. Kannih cu kan dihlak in tutlau bantuk in kan si. Kanmah le duhnak paoh ah hin kan rak kal cio. Hmaan tuk. A hmaan tuk. Kanmah le duhnak paoh in kan tlau cio minung kan tlau ning aa khat lo. Kan tlau ning hi aa dang cio. Atu ah hin ah na thi tikah vanram na phan lai maw te i hal hmanh usih. Ah zeitindah ka theih lai eh ka thi hnu ah dah ka theih lai kan ti lai. Zia Jesuh Khrih na zum lo maw ti usih law. A zum cu ka zum ko eh asinaten kan ti lai kanmah lila kha kan vun i zoh ṭhan lai. Kanmah hi vanram kai ding ahcun vei zei ka ti lai kan qualify lo kan kanmah sining in vanram kai khawh bak si lo cu. Kan thil ṭha tuahnak, kan dinnak, kan felnak i bochan awk um lo. Vanram na kai lai maw an kan ti tikah hin kanmah lungua i zoh awk um lo. Si lo mei u? Asinain kannih cu vanram kai lai kai lai lo nak kong ah hin atu tiang hi ka kai lai, Jesuh Khrih a vel thawng in ka kai lai ti kan ti ngam lo cu. Kan tlau ning hi a rak mak cio cu. Atu tiang ah hin kan thi hnu khoika kan kal lai kan i fiang kho bak lo. Kan i fiang lo. Cucu kan tlaunak phun khat si. A pahnihnak cu zei a si? Thil ṭha ka tuah sawk ahcun ka kai ko hnga lo maw? Ah, anih cu mi a bawmh hna ning, mi sifak zawt a ruah hna ning, a pekchanh khawh ning, Christmas a dong peng, kum thar a dong peng i tiah mi zapi nih a thil ṭha tuahmi ceihmi pawl khi maw? Thil ṭha a tuah khawh paoh ahcun, aw, thil ṭha ka tuah ahcun ka kai ko hnga lo maw? A timi. Bible ca chung i thil ṭha a tuah kho bakmi cu Paul si cu. Amah le mah hmanh hi a min aa chal ngam. Amah le mah hmanh hi zeitluk in dah thil ṭha a tuah khawh i zarhkhat ka si ahhin cuarpar tan ka si ti, ka chuahkehnak Israel ti, Hebrew phun thiang ka si ti, nawlbia lei ah hin ah Farasi nak hmanh in ah vei Farasi nak hmanh in ka zulh khawh deuh lai ti. Cu nawlbia cu ka ṭanh tuk le pe ka pei Khrihfabu cu ka hrem hna cu ti. Vawlei lei hin chim ding tor a ngei. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih co khawhnak dingah le Jesuh Khrih i pehtlaihnak ding ahcun cu vialte ka thil ṭha tuah khawhmi le ka sinak vialte cu hnawmtam men a si. Hnawmtam men si. Cucaah cun thil ṭha tuahnak in cheukhat cu vanram kai ding kan i timh tikah cucu zeidah si? Kan tlaunak phun khat si ve cu. Anih nih zeidah tuah, a tuah zeidah timi kan tuahnak bak i van kainak ding i kan i tahmi hi kan tlaunak phun khat a si. A pathumnak cu zeidah si? Tipil ka ing. Tipil in hi van kainak si bak hlah. Si bak lo. Zum loin ti kan pilmi hi ṭih a nung cu. Zum loin cheukhat cu zei ruang dah ti ka pilh ti zong hi kan hngal bak lo, kan thei bak lo. Khamhnak hi zeitindah a si ti zong hi kan fiang lo. Sihmanhsehlaw tipil cu kan ing phot. Tipil innak in vanram kai si lo. Tipil i vanram kai sawsawh si sehla cu compei pawl kha van an tawl lai. Tiampil peng an dih cu. Cucaah cun tipilnak hi vanram kainak bak si lo. Pakhat pa cu tipil ai ngan ti e. Pastor pa nih ti a vun hnim cu a vun thawh ṭhan nik a tho kho ti lo. Lung aa tlaih a thawh len a tho kho ti lo lung aa tlaih chih. A hnu caan saupi hnuah a vun thawh tikah zei ruang dah mah cencen cu na thawh lo a ti. Pastor pa ka sualnak ka ruah tikah ka ngakchiat lio in ka sualnak a tam tuk maisai mi nakin ka sual tuahmi vialte hi chim ngam lo phuan ngam lo a tam tuk. Cucaah cun mi nakin ka sualnak hi a tam khun caah caan sau deuh te ti chung kaan him lo cun ka thiang kho lai lo te. Tipil innak hi sual thiannak si hlah kaw. Sual thiannak si lo, vancam vancung kainak si lo. A zum taktak mi hna nih an tuahmi hmelchunhnak si cu. Zumh lo ahcun tipil kan inmi zeihmanh si lo. Cun zeidah chuak rih ti si ahcun Bawipa zanriah punghman ten ka ei. Kan lung kan i hmui tak kan thih lai te zong an i khi a thih lai te ah Bawipa zanriah cu a rak hmang ta. An rak pek tak ko pastor te nih. A kai hnga lo maw hei ti hrawnghrang. Bawipa zanriah ei hi vanram kainak bak si lo. Hi ka hin Bible cang pakhat in ka vun rel hmanh lai. Sihmanhsehlaw a eimi kha a ei tikah lung awṭawm in a ummi cu Pathian nih sual a phawt. Zeicahtiah a tuahmi cu zumhnak thawngin a si lo i cun thil zeipaoh zumhnak thawngin tuah a si lomi cu sual a si. Bawipa zanriah kan ei tikah kan zumhnak tel lo hnan kan eimi khi sual si cu. Bawipa zanriah lawng si lo, tipil in zong si, cheuhra cheukhat pek zong si, thil ṭha kan tuahmi vialte hi zumhnak aa tel lo ahcun sual si ti Bible ca nih. Aho na luat kho lai? Aho dah tlau lo kan um lai? Kan tlau dih. Cucaah cun Bible nih hin tutlau bantukin an kan duhnak paoh ah hin an tlau an vak dih a timi a hmaan bak mi si. Kan tlaunak hi aa khat cio lo a si. A cheukhat cu ah ka ṭhalo ngai ko na tein pastor te nih zumtu upa nih Khrihfa upa nih thla nan ka campiak ahcun ka kai hnga lo maw? Thla campiaknak in vanram kai si lo. Thla kan fale hna an zawt tik i thla kan campiak mi khi cu zawtnak damnak caah kan zumhnak a biapi. Sihmanhsehlaw van kainak ahcun pumpak kan zumhnak tel loin mi thla campiaknak in van kai khawh si lo. Cucu hlan lio ah zumtu hna kan hawi kom RC hna nih an rak ngeihmi si cu a thi cangmi zong kha bishop pawl nih thlan campiak hna ahcun vanram an kuat khawh hna ti si cu an tangka a chai paoh ahcun tangka ngei lo deuh si le a phan kho deuh lo vun chap riu ti phun hna an um ti si. Cucaah cun thlacamnak thawng zong hin vancung kai si lo. Kan tlaunak a rak tampi cio. Bible ca ka hlawh dih, Bible ca hlawh dih zong hi vancung kainak si lo. Bible ca zeitluk kan hlawh zong ah kan zumh ṭung lo le kan nunpi ṭung lo ahcun san tlai lo, san tlai lo. Cauk sawsawh rel bantuk si. Bible sianginn ka kai, doctor degree ka hmu, a cawngmi paoh nih an thiam, a cawngmi paoh nih hmuh khawh a si. Zumhnak tel loin tuahmi thil paoh hi vancung kainak si lo. A Bible sianginn va kai ruangah Bible sianginn hna siaci he doctor tampi va hmuh ruang theng ah khan van kai si hlah, van kai si lo. Khrihfa upa kum hra ka ṭuan. Cheukhat cu Khrihfa upa hi zeidah si? Chan chung Khrihfa upa hna an um cu Hakha hna khan cun. A chan chung Khrihfa upa va si zongah khan vanram kainak si hlei hlah. A zei tluk i upa upa tiah thi tiang upa va si zongah khan a zumh lo ahcun a kai hlei lo. Cucu kan tlaunak phunkhat a si. A cheukhat cu missionary ka thlah, biakinn ka sak hna, a tam tuk. Minung kan tlaunak kong hi chim ahcun a tam tuk. Bible nih hin zeitin dah ti? Tutlau bantuk in anmah le duhnak cio paoh an kal, an tlau. Cucaah minung kan tlaunak hi aa khat cio lo, kan tlau dih, kan dihlak tein kan tlau dih. Isaiah ngan 53 me 6 ah cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah tu nih kan in awk a rak simi kha a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu bantuk tu bantukin a rak tlaumi vialte hna kha kan cungah dantatnak a tlung ko dingmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih cung cungah khan a tlunter. Pathian nih Jesuh Khrih cung tu ah khan a khit, a chuan, a tlunter. Cucaah cun nihin ni ah hin cu kan sualnak kan tlaunak vialte cu Jesuh Khrih nih aa khin cang i Jesuh Khrih cungah a um cang, ka cungah hin a um ti lo ti na theih cu dakaw thawngṭha kan timi cu si cu. Cucu thawngṭha kan timi cu si. Kan sualnak vialte hi a tampi ko, kan tlaunak vialte a tampi ko si hmanhsehlaw Pathian nih a Fapa Khrih cung tu khan a dihlak tein a khinh dih i Pathian mithmuh ah nangmah le keimah kha Khrih thawngin kan sualnak vialte kha Khrih sinah khinh a si cang caah Pathian mithmuh ah nang le kei cu kan sualnak a um ti lo. Khrih thawngin miding mifel kan si. Cucu thawngṭha tiah Bible nih a kan chimhmi a si. Matthai ngan 27 a hme 50 chungah Jesuh cu fakpi in a au i a cat colh. Jesuh Khrih taksa a thihnak in thlarau i kan thihnak hi a kan khamh kho lo. Jesuh Khrih vailam cung an thah i a thihnak, a taksa thihnak hin kan thlarau Pathian he a catmi, kan pehtlaihnak a catmi hi a khamh kho lo. Matthai ngan 27 a hme 46. Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak a ti. Jesuh Khrih nih vailam cungah ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak? Zeicahdah na ka kaltak a ti bak khan a pa he an i pehtlaihnak a cat. Cucu thlarau in a thihnak cu si cu. Thlarau in khamhnak kan hmuhnak cu cucu si cu. Khamhnak hi a dot tampi a um i kan thlarau ca i khamhnak kan hmuhnak cu Pathian nih a fapa a kaltak kha si. A fapa a hlawt kha si. A fapa a pehtlaih ti lo, a fapa a pehtlaihnak a chah kha thlarau in khamhnak kan hmuhnak cu a si. Cucu a fak bikmi a si. Jesuh Khrih nih hin Pathian hi ka pa, ka pa tiah a auh zungzal Bible rel hmanh u. Sihmanhsehlaw vailam cung an vun tah tikah cun Pathian nih a kaltak tikah ka pa tiah ti ngam ti lo. Ka Pathian, ka Pathian. An pehtlaihnak a cat cang. Pathian nih a kaltak, a pa sinak kha Pathian nih khan a fa sinak in a hlawt cang cu ta, a hlawt cang cu ta. Kan dawtmi kan nungak kan tlangval hmanh an kan hlawt tikah, midang an kan duhtak tikah, kanmah he pehtlaihnak a cah tikah thih hmanh pei kan ngamh cu. A fak tuk. A cheu cu hri an i awk an thi cu, a cheu cu sian ding an thi cu. Zeitik hmanh i pa le fa pehtlaihnak a cat bal lomi Jesuh Khrih kha a pa nih a pehtlaihnak a vun chah. A pa nih a kaltak, a fak taktak khi si. A celh in a celh lo. Zeitik hmanh ah a pa nawl loin a nung bal lomi, a pa nawl bak in a nung zungzalmi pa kha a pa nih a kaltak. Zeitluk in dah a fah lai. Cu a pa nih a vun kaltak dih, a vun chim bak khan muihnak a tlung. Chumhmui a tlung. Jesuh Khrih kha an vun tuk, an vun velh. An tuknak hi Isaiah chungah leikuang bantuk a si te. Jesuh Khrih an tuknak hi leikuang bantukin a ṭhit ṭhit tete in a aa rin dih. A tisa aa la dih. Minung sinak lawng a tang cang. A pa nih a kaltak cang. Minung sinak bakin a tuar a in dih. Cucu zeicah kan thlarau khamhnak ding caah a si. An tuk, an velh, cil an chak, a mit an huh, an bengh, ahodah an beng kan chim an ti. Puansen an ai i Judah siangpahrang an ti i serhsatnak in salan an pek. A celcel ding si lo. An serhsat ning hi khuaruahhar taktak a si. A minung sinak te lawng a tan cang a pa nih a kaltak tikah a zei hlei tu awk a hngal lo. A zeihmanh a tuah khawhmi zong um ti lo, thlacam zong a ngah ti lo, an pehtlaihnak a cat cang. Pa nih a hlonh cang. Zeicahtiah kan sualnak vialte kha amah cungah um cang, amah cungah khing a si cang. Kan tlaunak vialte kha amah nih a phawk dih cang. Pa nih a kaltak. A cel in a cel lo. Vailam cung an vun thlai tikah ziah mi khamtu ka si na ti lo maw? Nangmah le nangmah man naa khamh ṭung lo, vun i khamh lo pei kan in zumh lai cu an ti. Ziah temple kha ka hrawh lai ni thum ah ka ni thum ah ka hrawh lai ka sak lai na ti lo maw? A zeitin kun hen nangmah man naa khamh khawh ṭung lo. Cucu maw Israel siangpahrang a pawng misual amah pawng i an thlaimi misual thih a phumi hna hmanh nih khan nangmah i khamh law kanmah zong kan khamh tuah zia mi khamtu ka si na ti lo maw? Cucun pei kan in zumh lai cu an ti. A celhcelh ding si lo. A minung sinak kha tang kan sualnak vialte a cung a khinh a si tikah a zei hlei a tuah khawhmi a um ti lo. A zei hlei tuah khawhmi um. Cucu zei caah? Thlarau in khamhnak kan hmuhnak ding caah thlarau in Pathian he kan i pehtlaih ṭhan khawhnak ding caah a si. A tuar a in ning amah tuk. Cucu a theih cia caah vailam cung a thih lai ah thla a cam Gethsemane dum ah ka pa si khawh cun hi hrai ka luatter ko. Amah he i ṭhen hi a celh bakin a celh lo. Amah he i ṭhen ding i a minung sinak bakin cu vialte tuar in ding hi minung sinak in a celh celh ding si lo. Vanmi hna nih an rum hnem ee ti Baibal nih. Cucu zeicah kan thlarau in khamhnak, thlarau in khamhnak kan hmuhnak ding ca, Pa he pehtlaihnak kan ngeih ṭhannak ding ca hin Jesuh Khrih nih a tuahmi kan thlarau khamhnak a si. Kha Roma ngan paruk a hme 23 chungah sualnak man cu thihnak a si ti. Korin kuat khat a ngan 15 me pathum chungah cathiang chungah a rak i ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi. Sualnak man cu thihnak a si. Kan caah Jesuh Khrih a thi cang. Cucaah kannih cu khamh kan si cang. Nawlbia ning in zei paohpaoh hi thisen i a thian a si i sualnak hi thisen in thian a si i sualnak hi thisen luanh lawnglawng in ngaihthiam a si tiah Baibal nih Hebrew ngan pakua me 22 nih te kuat khat Johan ngan pakhat me pasarih ah a fapa Jesuh Khrih thi nih kan sualnak vialte a kan then. Sualnak in kan luat cang, kan sualnak vialte cu then a si cang. A si ah zei ruang ah dah a vailam thengtheng ah cun khenh a hau i vailam thengtheng ah cun Jesuh Khrih thlai a hau i thah a herh i vailam thengtheng cungah hin Jesuh Khrih a thihnak a ruang zei a si? Kha a pakhatnak kha vailam cung cung i vailam cung bak i thih a hauhnak cu Galatia ngan pathum a hme lei thum. Sihmanhsehlaw nannih cu nannih nih sihmanhsehlaw nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chung khan Khrih nih a kan tlanh cang. Chiatserhnak cu a kan tlanhnak cu kan ca i chiatserhmi a cannak thawng khan a si i chiatserhmi a hung i can cu Cathiang nih thingkung cung i thlaimi paoh cu Pathian chiatserhmi an si a ti caah khan a si. Nang le kei hi kan sualnak ruangah hin chiatserhmi kan si. Nawlbia kan buar cikcek cu atu ah hin nawlbia a tampi ka chim lai lo. Nawlbia zaruk leng a um. Cu chungah nan nu le nan pa upat hau ti hi kha nawlbia pakhat te kha a zul kho kan um hnga maw? Kan fale nih hin nungak tlangval kan fale nu le pa upat cu eh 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 kanmah dang cio zeidah ipat i upat cu hau. Aho hmanh nawlbia hi aho. hmanh a zul kho kan um lo. Cu kan zul lo ruangah zeidah chuak? Chiatserhnak ing dingmi kan si. Cu kan in dingmi vialte cu Jesuh Khrih nih hin a kan in piakmi si. Chiatserhnak chungin kan luatnak dingah zeidah hau? Vailam cung bak ah thing cungah thlai hrimhrim a hau. Zei ruangah dah tuktheng a herh? An thlai a za lo maw? A thi paoh ahcun zeidah? An tuk theng le velh theng zeidah hau? Bible ka vun rel lai. Isaiah ngan 53 me panga a inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuk theng velh theng a hauhnak hi Bible hi Biakam Hlun chung an rak chim cangmi si zei dah si? Damnak nan hmuhnak ding ca si te. Jesuh Khrih khamhnak a tuahmi a dotdot in tampi a um ka ti kha maw? Atu hi kan taksa damnak ding caah Jesuh Khrih tukvelh a tuarnak a si cu. Cucu keimah ca si a ka in piak cang ti a hngal a thei a zummi nih damnak cu an hmuh taktak cu. An hmuh bak cu. Zum lo awk, zum lo awk a si bak lo hei. Zum lo awk a si bak lo. Bible ca hi. Jesuh Khrih cu a nungmi a si. A nungmi Pathian pa a si. Kuat kha Peter ngan pahnih hme 24 a hma in damnak kan hmu. Kha. Zei ruangah dah a thilpuan an hlih dih ningzak in vailam cungah an thah? Zei ruang dah puan cu an phoih? Zei ruang dah puan cu an thleh thleh a hau ṭung lo, phoih a hau ṭung lo? Zei ruang dah an thleh thengtheng? Bible ka vun rel rih lai. Korin kuat nih a ngan pariat hme pakua. Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifah ah aa cang. Cuti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter aan duh hna caah a si. Kan Pathian min thangṭha seh. Cu vialte an hlih, an phuai, a thilpuan an thleh, an bauh dih i zohchia khenhhruh in vailam cung a thihnak hi nangmah le keimah nih nunnak duhdim rumnak kan ngeihnak ding caah a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi thil hi sullam a ngei dih i kan a kan khamhnak hi a tling taktakmi khamhnak a si. iPhone kan i tlaih cio. iPhone kan i tlaih tikah chawnhnak zong ah kan hman. Record tuahnak zong kan hman, video record tuahnak kan hman, alarm thawh kan hngalh lo tikah alarm chiahnak zong ah kan hman, phaisa kuatnak zong ah kan hman, game celhnak zong ah kan hman i phone pakhat te si ko naten tampi in kan hman khawh i cu vialte cu a chungah aa khumh dih. Cu bantukin Jesuh Khrih kan ca i a thih hi taksa in, thinlung in, thlarau in kan khamhnak kan herhmi vialte 100% khamhnak tlamtling a kan serpiakmi a si. Cucaah David siangpahrang pa nih aa lawmhnak bia chim. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Kan sualnak vialte kha a kan ngaihthiam i kan zawtnak vialte kha a kan damter. Khamhnak tlamtling a kan serpiaktu Jesuh Khrih a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.